Hello everyone, good morning and welcome to my new vlog. Ang tak phungo se vlog khai tongma, ang no saka good morning hinwi. Ang tak ready wngna nai tongo bazar o thangna bagwi. Norok uansuk tongna tam bazar khaimani, manwi songmani vlog nangwi chini ang norok bai ani daily vlog rok share khaio hwnkhe ba ang je salbrum brum je khaimani aborokno norok nuksinai bwle bazar khaimani, manwi song chamani, aborok ba life ni basic needs hwnkhe ba ma khaisinai no bwle haya ba borok bo chana bagwi se samung ma khaio hwnkhe ang tabuk ready wngna tongo. Ang ready akong bai vlog khaina hinma se khaimaliya do, time ekdom maliya ni bagwi ang khaimaliya. Hinkhe tabuk chwng bazar thangna bagwi ongkhorlaikha. Ready akong baikha, tabuk khe thanglaisinai. Iko naidi, chwng oro puilano paikha do. Actually, chwng paina swkang bo berma rok paikha kisa, hinkhe alu piyaj rok paimani ang abo tisa tisajakliya do. Aswk vlog khaimani aswk public place rogo aswk khaijaya ba, hinkhe bazar rogo bo aswk khaijaya ba, aswk confidence rok kwrwi kha ta, hinkhe oro kaisa nakha katla. Bisi torya obo local, local katla ta, hinkhe chwng thangphuru rok, chwng thangphuru khe se pai tongkha, hinkhe obo simi no motamuti kisa kaham tongsio, hinkhe tei khe ondro ni mamang no hwnkha hinkhe obo local nakha ta, ondro ni khe bithi rwjak rok hinkhe chana muchungya, aboni bagwi o je katla je tongmani aboni nakha jotoni kotor sai. Chwng tak moso pai tonglaio. Bangladesh bazar tor bwle obo. Tei obo pai. Tabuk oro dap nanglainai eko. Naithok suko dap twi bwswk se. ঠিক আছে, ওটা দিন। 125 টাকা আছে, তোমার তো শুধু 100 টাকা দেবে। Dap. Hello. Bag o bo jaga chakliya, bag bo chikon se twi hai hwnkhe. Nai bag de oro tam bo pailaikha, bir khaiwi. Ba, iko. Yago je twijak ma bo pailai. Bir wngsuka. Pailai ma nai khe bir wngsuka oro. Ano bo pailai. Iko yago je twijak nukya da norok, ei a manwi no. Ang bo masa kok tamo. Video khaina hwnkha hwnkhe khaimaya mang joto. Ang tabuk norokno kaisa lama phunuknai, a lama aswk khe peaceful, aswk khe tongthotok. Charidike buphang, charidike bolte yang side bai yang side buphang. Tabuk malainai a lama. Aram nangmani oro thanda wng tong, kono fan nangya, fan ten kono nangya, AC rok bo nangya, pura natural hawa. Wow! Lama bo naithokmani naikani. Aswk khe tongthok o jaga. Aswk khe thanda. Ang ta omo hai khe bol rok phano manwi rok phano jeswk phano twijak nukhe tamsing khairokgo. O lama naithokmani naithok. Tongthokma bo ekdom aram. Lama bo kwbai rok kwrwi ekdom milik. Bai do thak borok khoroksa tormos rai tongo. Ang khe paiya bono phan kwrwi. Kwchak de wngkha. Wow, kwchak de wngno hima kwchak no wngkha ble. First time rai tong kintu bo tini ba rana rwngkha ble hi. Chwla rok bo pai to teisa ang khe paiya hilikjak. Ba ba. Bon tini hao ta bera di aro haima gana rogo oro bera na ba plate o. Ang khe rana sina. Ang te khe ra de cha thok glak bla. Obo khe chwng tini pai tumani bazaro ro bazaro vlog khaina hima khaima liya na de obo khe chini tini ni bazar ni mwkhwtwng rok. Gayang khe muisong tongo mangso kisa pai tumani alu moso potol. Sosa, moso kwthwi, hinkhe obo khe jinga thaktwi, berma, hinkhe obo khe chakumra. Aswkno tamo kosok hai, o kosok ya. Twtwi no sido obo. Twtwi? Tothok? Obo kintu borok se chwngno choose khai rwo. Ang o side ni nai. Ano khe tamo obo rwdi ang obo samdo. Obo chanai ang khe. Ang khe chai tong tabuk obo. Bosoni tini puila watermelon. Chini fan bo na re cho choliya amsung amsuk. Dase. Sandra ko na. Fridge o dai tong na de. Thanda ya khe aram nang ya, thanda hwnkhe thogo. Naibidi ko ang obo miya horo sui kwlangmani ani dibba rok, obo khe ani thok ni bottle, oborok joto sui clean khaibaikha. Ani manwi kwbangma wng tongkha do packet bising rogo ta, oro busu oro busu wngwi tongbaikha, hinkhe ang nok rogo kwrwi rok wng tongmani bagwi sujakya balogwi tongkha. Hinkhe miya khe ang sui rwkha ta horo. Horo sui rwbaikha, hinkhe obo tak to ranbaikha bisingo, tak khe ang manwi dabai sinai. Hinkhe ang nokno tei kaisa manwi phunuknai. Naidi, ang bahai khe 2 months cholikha ani mobile ni obostha. Yang tei pura kakjak. Oro ang rubber se, rubber band se thepai ma tongsi kono de. Hai khe choli ma tongsu. So, tabuk khe ang manwi dabai gana kho kaisa kaisa khe. Iko ang oro khe ani mung dal dai paikha. Hinkhe tabuk o jaga o khe kasuri methi dana hin tong do. Khe dry khaijak ta. Hinkhe obo dal rogo rijak khe thogo. Hinkhe tei motor mui rok songkha hinkhe amtwi rogo bo thogo ta motor mui rogo rijak hinkhe. Ang dagana khobo dabai phunuk sini ang dai miyang tongphaiya kaisa bai. Iko naibaidi ang tabuk nadi. Yango manwi rok bo danai, mamui bo songnai, mane mui boksa twtwi yango kam khaisinai ta. Aboni bagwi oro ang ready khe nabaikha. Aboni bai tabuk to kisa messy wngwi tongkha. Atano ulo thik khai rwbainai. Hinkhe tak ang mui songna ready khaigana. Ang songnai mug dal bai a bokhorok mungsa. Tai kaisa khe songnai belaso lubia ri mui borok. Aboni bagwi mwkhwtwng kari nabaikha. O tomato khai ang wngkha rwnai ta. Mug dal bai a bokhorok songma jagao. Iko naibaidi do ani dal tamo wngkha. Ani dal to mane motamuti to wngkha mane golikha, haiphano kaham khe goliya ta, tamo khe o cooker ni siti nosto bla kwsar se thangbaisio, aboni bagwi hai khe se thukrubui kisa ma ruksu. Tei Tei bisi rwkna nangliya, kisa rwk khe no wngkha. Hwnkhe oro khe ang karai bukse rwkha. Bo khe miya baja khaimani thok kisa tongo ta, oro ghee bo kisa sa tongo. Hwnkhe o jaga o no thok rwgwi teisa a bokhorok baja khai sinai. Yang khe mosla ready khai gana kho. A bokhorok bai songkha hwnkhe dal o ang sob somoi kisa mosla rok rwi songo ta. Wngkha haino dal, normal dal o mosri dal songphuru khe to ang kunu mosla rwya, haino sombar simi rwo. Hwnkhe ta khe a bokhorok bai songna ba ang kisa mosla rwui songnai. Naidi do, karai khe to boksai rwkha, hor mwswngya kho. Phano baja khaina hinwi naimale thok se dajak ang pogwi se tongo. Tabuk o botol o kwran bai khe bisingo khe kaham kheno. Tabuk ang thok danai da oro. A bokhorok baja khaina nangnai bwla. Aboni bagwi thok dagana kho. Video ang thok nai baby khe ang tabuk khe baja ser sinai. A bokhorok baja khai tong nai di ang tabuk. O a bokhorok kole kotorma 2 kg ani bokhorok bwla thuk thoknai a bokhorok chikon ni sai ang khe kotor thokjak. Kotor chakhumra mui, chakhumra rok ni mui songcha khe bo thokse bo thokse. Hwnkhe dal bai songcha khe bo thogo. Hwnkhe chakhumra bai mang songchajak kha. Wngkhe tei songsi chajak liya ta balok suka dal bai mug dal bai. Ang boni bagwi tini khe uansukha mug dal bai songwi chai hinwi bahai wng hinwi. Ang aro piyaj tei tejpata ni sombas rwkha. Kisa baja baja wngmani pore je mosla paste khaijak tongmani ang abo rwui rwnai. Iko ani mosla rok fry wngwi kha do, hwnkhe ang oro je baja khaijak a bokhorok nangmani. Obono rwi rwnai sa dal rwi simi. A bokhorok ni thok. O dal rwi simi o bokhorok no kisa kaham khe mosla mix khainai. Naidi do ang tabuk se tomato rwi rwo ta. Tomato no jephru sombas rwya da mosla rok, aphuru muntwi muntwi mosla muntwi muntwi o tomato khisom khe se chao khwiya ta omo hai hinkhe. Tak ba bahai bongno saimaliya rwi ni sa tobo srapsa pore ang dal rwsinai oro. Khwnai bidi tini ni chini menu mug dal bai a bokhorok thoksuka chainai mani. Hinkhe yango khe tongo, pele sobai luliya mui borok. Ani mug dal to karina wngkha, hinkhe ang o jaga o saka o doniya kisa sa rw rwnai karina se wngkha ba. Kisa sa ya kwbangma. Omo kisa hinwi maya na. Khe obo tak ang kari sinai omo hai khe. Doniya to tamba mwnwi thang. Mug mane a bokhorok bai mug dal khe kisa gonok hinwi chao hinwi ang tini gonok kheno rwkha ta. Patla hinkhe thokya. Musuri dal rok hinkhe se mane kisa patla hinkhe thogo. Aswk belai twi twi patla hinkhe bo thokya na. Dal bo kisa tomato rok, gajor rok rwui bono khe songcha khe thogo. Khwnai bidi ang dabaikha. Obo simi no omo hai sitra kha tw. Tamni hinkhe o jaga o manwi do jotono kisa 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 mamang packet o dajak tw hinkhe ang abo manwi chikon nangnai bwla kotorma o manwi kisa se dakheno naithok ba hinkhe ang obo ulo suwi o je angko achar dippa rok khali wnglak de glass ni, ang glass ni container khe naithokjak ta aro danai ulo. Ani achar ni dibba koi ekta tongo sujaknai, twi o chomjak. Aro danai hinkhe obo khe kasuri methi, obo khe chia seeds, hinkhe obo khe mug dal, hinkhe rongphe, suji, hinkhe omo khe, tam hinai obono chola motor de hinkhe tam jani ang. O wngkha sana rwngliya, hinkhe oro khe kisa kisa dry fruits rok tongo do, hinkhe tei bad baki to dajak no already agini dajak tongo, hinkhe amswk no. Ang je kwtal dabaimani tini. Hwnkhe ang tabuk borokno thamok baigrana kho. Manwi to dabaikha, mamwi bo songbaikha. Kolom suka, kolom suka. Tukunani tabuk. Mairok bo chana nangani hwnkhe yang kam bo kwbangma paibai se, akoi samung rok paibai se, mairok chanani tukunani hai se. Hwnkha hwnkhe ulo mala lai sinai. Tei srapsa pore naigwna kho ang time mankhe vlog khainai, wngya khe jephru time mano ang teisa vlog continue khainai sari rogo phano. Tini borok khoroksa ani bagwi kaisa surprise tubu do. Ang hamjak sugo a manwi no. Ang nongno phunuknai bo ani bagwi tamo tukha. O ani bagwi ice cream tuo. Naidi o flavor ang waisa phano ma chaya kho phiya kesar rasmalai pho flavor do. Ang waisa phano rasmalai flavor ma chaya kho, vanilla rok ma chakha, butterscotch rok ma chakha, chocolate rok, but obo khe ma chaya kho obo. Tini first time try khainai, I hope thoknai. Tini chini parcel kaisa sok paijak. Let's unbox it. Tamo sok paikha? Ang norokno khuluk phunuknai do. Chini teibo manwi sok paina tongkho, chwng kaisa jaga thangna bagwi. Mane o manwi no paimani ta chwng boro thangnai, obviously norok to nuknai no. Naina bagwi norok ano je subscribe khai rok khai rwdi, so that nokni oro thangwi notification sogwi na jak. Let's unbox it. Phaidi nailagina bisingo tam tong. Oh. Bag. O bag se se kotorma khe sopai nai de se. Mo haino chwng je normally daily twi twi ya de. Abo O tupi bo phaikha bwle. Chini trekking bag, mane saimang khana bwla, chwng trekking ni bagwi, chwng trekking khaina thang tongo kaisa jaga o, hiking ba trekking, jismano. Chwng boro trekking ni bagwi thangnai, norokno phunuknai do, haiphano chini kwbangma manwi sopaina tongkho, norokno chwng unbox khai, mane ang unbox khai phunuknai. Hwnkhe tak jora chini cap phaikha do. Ba, mwsang kha le. Really mwsang kha. Clip bai wngya aro. Clip ma khuloknai. Nini bo same to same. Ani bo same to same. Couple goals. I'm very excited. Chini trekking bag to phaikha. Chini shoes rok phaina tongkho.